Cossí dire? Cossí dire? Una paret. Un camin. L'èrba a butat. Vau missonar. Lo plonjon.